Aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma lawr. Ngaq sheuqmae nar Maqnarseq laer kur-awr, arjeuq arca nar Cemuiq laer kur ma. Ngar aqnymr yaerdawq khawqnymr jawr, yaerbof smr kof jawrjir-awr nae, oeq kof tiq kof-anr Miqyaer-eu gar mrjawr jawrluf ma lawr. Ngar iqnan Jarlif yawnymr nymr laer haer-awr nae aqyuif aqnyir bae ghaq minaeq mawf mya lawr. Aqjeq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 33, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr joe pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Ngaq-euq daefzir khoertav ngar yaerbof yajawr le-awr nae ngar Miqyaer bae yapov le ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-euq daefzir khoertav laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, aqyawf-euq gaq-eu jeq ngaq-euq khoertav bisiq lar-eu mirnae ngar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma lawr. Teunav taef-aer maqngeur, ngaq paeq zawqjir aqjox-aer khawf ngar Miqyaer bae jeq pov ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-euq daefzir khoertav aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jeq minaeq mae laer ngar jan ma lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf, nawq ngaq-euq daefzir khoertav yawqjeq yawq-anr pov navmaqtser-aq Miqyaer bae jeq pov-awq laer ghaq minaeq mawf mya lawr. Guiqlanq huiq ma.